Guys, adik Pio guys, ke Malaka dah guys nih. Pak mandi Malaka nih guys. Sepi guys. Sepi kali guys. Yes. Nah. Ayo kita ke sana guys. Wih, semoga indah kali nih guys. Pak mandi-mandi nih. Kita terjun dari atas sana nanti guys. Di atas sana tuh guys. Nah. Kita terjun guys. Nanti jatuh kemari gede bam.